Bolo itu sorry lain, tujuh si pangaron, semua pasapuk kamu nak, ada tuh senari mana kulit nani, ide petulang nanti di gugur nani. Ada pertanyaan membutuh mata di bata, asal dia mesti jaga serum, pero nani kalau pasapuk kamu nak katulang nani, semua dia yang kena batu berserum nani katulang, bagus dengan berhak. Tambah ica sorry, tambah ica. Horus kamu tulang karena mencalo, kipas mengalir nama kalian. Matu tu. Salam. Jalan. Alai pasat tusan mahita tulang mulu na deperano tamu mulu ketuhanan mau nih ada pasat time itu Tuhan Game jala hora sama buru. Adon kieu doa cibudur anggia tujuh lawan tuan lam budur ma akap peranguna. Dohor nami hata yo putas jolo titik mati no bagulang-gulang mato parauna. Otik sesadia pe ida las do deke tiro patuhami. Segodang ma pinasuna. Somali masana. Upahatan bagulong nami sebenita. Sama tong tukore ya. Tukore. Sida kumobi donga turuna di selanjutnya. Walau masa size Nang diho bere silodi di sota kas moneng. walau tukore ditaruh lima. Rodo kami tulangmu membuat idahan nanas doh deke tiu doh deke si budur bagi dua nami atong to mata di bata asal kia sauduran mahamu atok dulu sauduran tu gijang ingat kamu hatani di bata nomor barat kamuna di jolo di bata barhite na kosonai asal kia tu jolo nario barhite lota na sinita ni rohamuna asal kia gabian tupawon itu hatta para si rohai deke si buluru Para kami masuk menarik di sini pengeluaran di Uriata. asa tinggi dengan kantinoma bolong dari rumah tung songorok pena itu deke lebih dua itu lampu saya tuh hatta ma nama gohi pasu-pasuna di keluarga muna songoni mah hatta siang tulang mana putih mah Kurang berbeda dia sultan dah. Di sultan pas atamu jedahan. beren idahan itu lantar Sultan pas atamu. dari nauli dari Tangan bebas panganon masuk kami sultan. tulang nah lalu pas atau bekis di kio dari kisunduru tuh dari kesat saya dia berdua sih orang tua saya saudara mau saudara tujuan asalam tio orang tujuan tahu Pasal negeri tua sultan Dia negeri. maju nama Jangan tuh berbeda. bapak nama satu nih kata di bere oh semua diberi ke nama calo semua ini mahal Dua sultan berjur. Dua sultan. Jalo maburu deke si muduru duro aku niulah si godang rapuo mudurudu anak dohok boru dihamu atau hamu nadi lili aturmu Sai marlabui mainang pasaulia
Balik ser pas talenta, balik ser pas
dope akka marong ni Roha nanayang majalak kami suhutom. Boharong dope akka jule-jule do akka step do akka nasing. Si. Oh, sa Jambi. Oh. Gimana sih dia? Pasahan ko daw per Jambi. Pungbaik Group Tulang Rapli Girsang beserta tim Dot Marlas Niroha di Ulauta Sadarion Torop Supiga be Hami bang dison Marwa benom ma bang ka alana iboto hamu sungod dia perkarejot tadisan sungod tadalas Niroha nami dison iwak kami do silua tongosan dulu batu mate ya ido Asli orang siap biang peloton ale hurangnya cik naik. Kurang naik. Opung baik grup ruang rapi. Otik susari ya pe abang kak. Unang bereng abang kak isini amplok namion. Lasma rohamuna abang. Saya lasma roha nami asa sudina. Songon pasa, songon hata pasa matutu sidohonon nami, balitang mapagabe tumudal hos sita daon, aremug magabe molohami si paolo-olohan. Haya, amang permusik nami, gendang, pukul gendang na, pariban dari Zambila buat, ya agak goyang dikit, perdenami bagawek kamu, tenang, mengalir do mengalir. Ya. Ya. Oke untuk kita rekan kita di Jambi. Kalau nabi pas satu masak mati. Hitam manis kulitmu. Berarti mari kamu perjambi teh. Siap-siap mak. Ni Tuhan maon tuho nang tuhita sa luhuna. Tung masay tiur ari sadarion. Las rohat taida. Alanima tujulan nerope lam sehat maidiaku pajang mau murmu sehat-sehat mamu sa luhutna keluarga lubang gaul daida. Molotung songon ipe nakin naboy terbaik kami. Ede puji-pujian hatanai maida tangihon hatanai marimangi ima bain ojahammu di tonga-tonga ni keluargam tung sadia sosauti penon naboy terlihat kami las marohan yeda kudeda suang songoni manang di pengantin baru di pengantin bawa si Santo bere las rohanami di nama jalo pasu-pasu perbagasan maho di bagasan sadarion songon hatani amang paditai manakaning Kristus ma baik kamu di tonga-tonga ni rumah tangga muna holong nasian Kristus ima
pakai hamu di tonga-tonga ni rumah tangga muna. Asima rohani Tuhan, keluarga na bahagia mahamu, si Santo Dohot Boru Manik. Kau mau jual aku partusi. Jadi so dia batu uang kinami. Tuduh hari Pak. Oh. Sadda bidida kadang apa hobas nak mama kita ipar hobas sadda. Ida hapar hobas sudah nak mama kita. Iya. Kedua dia udah berkurang kan deh. Sari naik. Ini tuh bagus. Iya. Iya. Kedua. Jadi tidak sama tuh kamu bilang. Boru. Bertemu maju. Ya, langsung mabita musik na lang arang beta lah. Bar musik. Itu. Udah aku maju dokter nani. Kalau lu boleh tondik.
Gimana? Bakang boro, nukjeng di pas semua. Ibat yang lipas saya mah. Ngahok bete. Ako bit. Gabi mangkuk na oras. Sa tabi gurang maluluan na pinarsangapan na magtaraja do inat na suripada na liya na lulu. Tamahi tamat malati Tuhan. Alaasin oholong na totong na malatik kinihita buhita marahipason. Apala ditikyon digok ni mata nyari dohon ditawag pag-orasan no. Akang boro di pasata mo isuping kapanukunan na dihudulan na di atas na perbuipir asapir matoki baru-baru matok pasalongan pir matok ditakang baru jam-jamok mah kapangomoan akang baru di pasata musuh musuh di atas ni perbuipir ima saloman ni raja ima napuratian asa napuratano-tano maraking bersirangkongan putung pe badata pada udah kang baru terdita ima totong nomor singungkongan akang baru di atas ni musuh asaluman ni raja ima debatian di atas nama saya ringgit si Tiosora omah soloman ni akan nanagulang si palasarohan ni akan dana akan boru adong hatan na tutuin naman dok tusangkar mapor tuluang masa tua gabi mana ni ulang muna sinur-sinur maka papahanan muna akan jalur pasar Gali mangkuk na orasa kang boru panggali pangorasan iba penang pinabuan yang kamang boru nami akang boru adong hatan tutuin naman dokon takas sujukul pa takas sujuk kola takas na rumah takasan manamang mama ora ya si takas na ulaw ta pala ditikor takas si mabuk kang boru marbuah-buah Mau lihat ba abang Rizalali iya buah-buah na ibagasan sa daryo ginawang mansaro paso-paso pa ng saripiyog do iba ang ginami do ang giburo nami sa tungan ibagason matutup jadi di kaos ibagasan sa daryo ba na yung darabon nami tuhan muna ada tinabok at ariba buah-buah na abang Rizalali gali makang boru ada mahita tapat saha to titibarak ko po para siduli ay di pengantin 7 hulu pa ikaw pengantin ni 7 hulu sabi mo mamo iya iya oke iya naman na si darasan nami hula-hulay mauli ate ma diulaw ta apala tongon di basa tikyon tiniti sanggar benay kuruhuruan jono sinukum marga asa binoto partuturan dia mamarga muna apara siduli asa huwoto hami songo dia partuturata marsuara ma apara siduli nami Marga si Hobing no. mauli ate ma dihamu apara nami siduli apala tikyon nunga godang hujalo hami sinamo ni burtay apala ditikyo pasaton nami ma molo jabar juhud dihita na marhamarangge apara siduli nunga pasatami nakiningani ima di nama kita jadi ala gudang do hujalo hami sinamot ima sinamot ni burtay apala ditikyon anggo di julu nami burimani don alai anggo di julu ni hamunan waeng burhobing teh ido burumuna don jadi pos dorohan nami ya hami pak pentubu do hami hamuna panudun tokenari ba tadi kon nami do buru nami jala buru tau dison jadi mulutung adong pe akka persoalan nyon nadingga do nauli hamudo nalo paturehon ima aparasi duli jadi tung songoni pe naboy patu pahami ima naboy sinamo ni burtay hatani puta na parjulo do madokot titik mana tino pagulang-gulang ma atong parona otik sesadia pe sinamo nau ku jalo hami upasatay mo sa deba tu hamuna say gudang ma pinasuna Matutu. pasat atu si puro pasat jadi upasatay ma aparsi duli Iya. partikian no tu hamuna
Boleh ate di Tuhan. Boleh ate mang di tasaluna apalah di bagasa botarion. Huberek kami do siat dingkan rohamu. Lamat dapat tok kami hamu margamanik. Dila si rohamu na di pasata mo do tuhami. Dang naholan hata hape. Layo pep song kami martang yang mati dewata. Selam tu ipas na meta tujulan narion. Songon nedok muna kaningan. Dang pir hape rohamu na holak kamu na lau mangalang tuar riburutay. Hami pe tung las roha nami lau mancalohonon. Asa songon hatani na tu dohon nami tuhamu. Na wurat tanau-tanau rangging marsi ranggongan. Badat tapi tawa daw tadi tayo marsi gonggong. Matu. Molo tu beruton, hamu mandi julu, hami mandi budi. Alai molo tu helat tau bereton, hami mandi julu, hami mandi budi me. Ya, Songon ini si dohon nami tuhamu. Asa songon namani pulih hatani nama tu dohon nami tuhamu. Emeni si sior raja zaman yang jatuh hikyong. Sudah kat paso-paso neng calon ni parkel lengoton saya majak koma tu partodion. Matu. Ida tutut itu, baru manik. Di joloni si manik. Alai molo di jolonai mar si hobbing buru hobbing doa kami. Kami las dorohan nami mamerek ko itu. Alai holanos dohon nami tuhom. Ay botohon kan ing atakas di bigyo hatani ne tuam. Sisa ada anak sisa ada buru dohami. Molo di joloni marga si hobbing buru hobbing dohong kapami. Hatani nama tuai dan nama dekon itu. Hok pejabui na pinau ne gulang-gulang. Buru ni sepedi alak berei na tong di buru ni tulang. JOP so kami ngatong lasrohan nami, lasrohan itu dinami. Tujulan dari saya GBM itu ku. Tuan anak mau tu buru. Tujulan narion. Asa songon hatani na tu dohon nami tu itu. Bitang na remirib semina obun sumorop dikicangin anak. Anak penoriris ni ho buru torop dongap mo may sari matu. Matu. Songon ni pehatan terabak kami tu hamuna las marwani badamu las marwani top soni besi don. Matu pita mah. Apa sih asal roh songon ni may kamu nak? ang permusik nami. Bak lala. Cepet Bekam. Halo. Asa damang majo godang nahobar tu si. Lau mahita tajalang mah. Mulak kita tinggal tapi. Perjulu mah. Perjulu bakam mah. Los,
duti ma amang boru. Oh, lo Mangara di Mahamudisi. Ulos pasamot. Oh, lo nami. Nuaing penaboru. Om matadana nasau boru nami gau paramemu. Anakmu nagabehela nami. Huwag kami disuruh ulos na hapal ulos torok rabu. Asawa masu madibata. Torok maribur mapaparan ni. Hela nami odho boru nami ok kujulan narion. Jadi las marahani na boru nami. Mga jari-jari boru nami on. Ima hata silohon nami hu tunaboru. Silohon masuk katan itu tua naboru. Asa idolo din na parbuluan. Itu rua pertanggalan. Mama suma debata. Saya hatok marapot nani luar jalan Jepang macinalahan. Saya memang tabatua perlinggoman si borok. Amat tadi bata harus sigah itua horas metal hu iparorot. Sah solu sah mabortan di garas. Leleng mah tabang ngulu gabi mah tatal horas saat. Jadi ok memang par musik. Ba makan au par huson. Gabi mah. Ota boruk hela namion selas maroham las madaging dok tondi mundenang burju-burju hoinang unang mangaloho hata si matuam denang asa mendapat berkat to. Saling mencintai, saling menyayangi, itulah yang terutama di dalam membentuk rumah tangga. Saling percaya ya inang ya. Jangan kau parwah ina. Parwah hom masih matuam denang. Asa dapotan ho persaulian di arinaro. Burju-burju mahoboru. Tuhe laki dah. Jadi songoni mak, tu hela nami dok boru nami, las marohamuna. Gohatan nyoman aking watung takas itangok kamu, ulah hamuna denggan. Hatan itu hatta madok, ida denggan nakana sarohai. Marpabahenan na tutunang hatana petutu odei. Saluhu na kana taulon odo paso-paso. Jadi posrohan nami, ikut sila na uli mahamu tonga-tonga nami, suang-suang dok tonga-tonga ni markasi hoping dok keluarga saluhu. Songoni mah atas kami. Jadi wala memang par musik. Asal pasatami. Ulos selaon, bama edenai. Gabi amang gabi. Bain, na ribu-ribain. Ulos selaon.
gawe maho boru, gawe maho boru, rapote lagi. Horas. Horas. Jadi dihelaku on madaron lambang do dihita batak buamon hela tu paradatan terlumobi di akka paradatan ni akka hula-hula jala ikon ulahon ni helaku auma bapak tuan yon siak kangen di pokok baru tinggal jadi boy do tong bo nomo sesali tu parjujian tapi ting asal ma monang adong setoran ini na perlu jadi di leku jalo maon mandar helaon asa gabe sangap jala tongam keluargam boleh dipakai hon tu pada teleda musik Mandar helaon, buah jawa di Iya. Nahom mahe pengon inang dang boy hami mambuan podo mamu manang lemarim pergunahon mahe pengon inang nyom magati manur podo mami dainang Tuhod John. Asa dono masun netutua doras doris dos pora-pora. Jokas mau torki-torkis gabi aja lama moro. Sa sulu satu botan ini garas upasa tama ulus pargong gomon sa metaluhu na upang gabi an hupar horasan. So pehor. Ma. Udah yang baru. Baru. Iya, torkehe mahamu hehe. Oh, masuk mah tulus itu toho. Opuenjel. Opujupri. Doho. Balitak mapagabi na tiyo tubuan. Arita do nunga sa gabi. Ala nunga riga kita marsi pauluan. Asa ni sulu masa tubot yan. Nunga sa uleton sa gajang mamuta. Sama ito panggabihan. Sama ito parwarasa. Jo. Di hamu dong at tubo namin na di hutaon. Baru. Alana arong do pe ulos si pasatot ta. O pasatay ma. Ulusot tu hamu asa pasatamu dihita na maramarangi dot ita na bertake. Oh. Maulate Batre. songoni mana boru dinaro hula-hula margamani pasahaton ulos tuho sisada tangiang sisada pangidua maita tu Jahoba asa sarumba tua ho tua kacik-kicik mangyo jala sehat-sehat diso di pasahatan uloson molo hurang gajang naroham uloson na boru asi marohani Tuhan gajang matangan di Jahoba lawa masuk-masuk molo nunggu gajang uloson di roham na boru se gajang ma barita gabe barita horas tua kacik-kicik kinayo tohon siya hamu imahatan uloson na boru ulos sumba bamusik na iya iya Dauduti maamang borwate. On ulos holong mon. Di helani ba lumanggaul om mahami na marmarangi si matuang o siya pudan
Oma si nomor 4, nomor 5, si nomor 3, si nomor 2 naking, si matuam. Oma siak kangat dihami. Hatapoda siak kami. Diho ito okta. Ingot, bolo hami, bapak tuam doho amang udam, dangadong beha nami nalaw mga toy keluargam marsogot. Dangadong, tung rope hami naking, holan na manyak sihod do naong di jaloho, sakramen pardongan saripeon. Jala dangadong hami nabuyan no macapuri keluargam. Ingot, diari marsogot, ikon pakaluaron ni abangad doho siak kakana. Alana tersurati madokon ihutonon ni borua do naniolina. Hodo manutuhon tu dia keluargami. Unang adong dohonomu dia toy aka amang udaki nda. Dang adong hak nami mangatoy keluargam. Jala ingot hami holan si partangiang do di keluargam anggiat keluargami gabe panamean ni hadol maon naolo mangulahon ni debata jalan naolo si ajaran jalan naolo mangajari artina bolo gabe panamean ni hadol maon na denggan burjuho marminggu asagok hapor seaum alai bolo holam marminggu doho dang diulah hoko para daton holan namar hapor seau doho alai dang adong adamu artina disi ulahom marminggu ulahom maradat jolma na maradat totu ikotogu hapor seonna muruk tu simatuam hamamago diho ingot hatakon jangan coba-coba marah dah 10 muruk ni simatuam pagar do dihoi gabe hasangapon. Ingot dah, buru. Jala na perlu muse. Unang iri. Ho mamereng pasu-pasu na ni dapok ni jolma. Berarti jangan ada iri dengki. Alai doho syarat. Kejarlah yang mempunyai berkat itu. Siapa yang punya berkat? Tuhan. Dekatkan dirimu kepada Tuhan. Tangkap dia supaya kau dapat berkat. Itu yang perlu. Jadi ingo mahatak kita nang dilenami. Ingo tamu ma sudi aka pudai. Nang pe songo dia hami na 5 siap pudan si nomor 4 si nomor 3 si nomor hami mana 5. Banon nami do sadai dinami. Mangido waktu majo di hita na tua tanah dison.
Mulai SD ho lau bapakmu penderita ni, tolu mahamu ditinggal ho bapakmu di jabuku. Menderita doa tong peluda pokok. Sido honok kuno. Ah mani andung di HP hoa lewat to sia seranggong inang. Alai, anggia ma songok katanya ka bapak tuam nak kido udam. Peok mai jala pakke di bagasang ngolum asa gagay bohalmu. Unang gijang roha, unang toys. Mulu adong pe pasarian dang gabi boy iman at tuhangol. Ingat. 12 tahun kedan. Sia tao siota. Sia tao siabe. Doho manaon toho do. Hurip pudi ngotto na huajari ho. Niomma akka bapa minak kindalimay iman na huajar. Penting doa mengajari tutup. Dang boy bebas. Tuh hope songonido. Ngapi bahasa lupa hoina. Unang songok kasang day nang. Ingat, ang gotang yaki duk mulai huboto ho nalaho muli. Dang lupa aw setiap borngin manang yakoko. Alay lewa maho siyak putaki buasa. Alay mauliate maribata ang giat mamarhite pesta pernikahan mo naon. Gabi pasu-pasu may dihamuna. Songonima si dohonoku. Tanda mo do penama. Narohan na sono matabaan hita pa pernah putta. Ton songon angkara dasar ni sarikata rodo hami membun ulus sian tonga-tonga ni sarikata. Jadi torup sepiga pe hami naro sian tonga-tonga ni sarikata buha bahenol le situasi do nama bain. Jadi suang songonima di pengantin di siokta dohot di Lubang Gaul. Oh, lo. Umar aja nami. Pasatut ulus perhitian muar tanyang nami mata nomor 2 di bata. Oh, lo. Keluarga nabi berbahagia. Jala pangiduan nasida tanya koma totong akan aposoi asa tibu dapotan rokap. Songon makam detikion. Songon imah hata sian hami dongan sasarikat huta dohot perwakilan sian muda-mudi ni pasatai ma. Sarikat huta naking, sarikat marga ma, pasatai ma tuamna. Dia. Iya, sarikat marga. Itu tutu le. Rodo tutu sian bunguanung terkerana
tabain le. Bek kamu Miki, bek kamu Miki. Anggarat tanung terterai. Oh lo. Ini pe haroro nami las marwane ya. Laido itu ate. Itu tutu. Itu nami sebetulnya nang marani ba. Itu ang madokko sebetulnya. Omak buru marbun. Perdijabu buru marbun. Oh lo. Dua muna. Buru dokkono kutulang. Buru le. Ale ima dokkono kutung. Otipa bagajang mo bagasa kamu yo sarwa muna. Selamat berbahagia ma. Molate. Muse, dua naya teh. Sarikat nama rata. Teh. Amang pargor pramusi. Lau pasatun ulus herbang mahami. Si torok rabu. Anggiat perhitian nami mangido tamat nomor 2 di bata. Anggiat torok peparan ni boru namion dot elan namion jala gajang ubur nasida. Bain masian arbapi ma bain. Iya, arbab. Rak mahita ate. Sada mahita. Bain. Jangan main di honokku, kamu